Tempat nongkrong anak muda. Anak muda. Lagi pada ngapain, John? Pur? Lagi nyari ide. Ide buat apa? Gue kan mau ngajak jalan Ineke, Tis. Tapi gue bingung, mau gue ajak jalan kemana. Lu ada ide nggak? Ngapain lu senyum-senyum? Purna, Purnama. Pokoknya mulai sekarang pulang sekolah harus langsung pulang. Indah boleh kebanyakan main. Bunga nggak kebanyakan main, Bu. Lagian kan nilai Bunga juga bagus-bagus. Iya kan, Pak? Hmm? Wah, kalau ibarat politik, Bapak ingin ada di pihak yang netral. Bapak nggak bisa memihak. Tidak bisa memihak bagaimana sih, Pak? Ini urusan anak. Bu, maksud Bapak begini. Bu, Pak, Bunga berangkat dulu ya. Iya, ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Maksud Bapak apa? Hah? Pur, Ineke udah lihat lu pakai baju itu lagi? Belum. Ntar baru mau ke sono. Ineke pasti seneng. Bukannya seneng, malah jijik. Baju kemarin-kemarin lu pakai lagi. Udah dicuci belum? Belum. Emang kenapa? Pantesan bau. Bukan begitu caranya bikin naksir Ineke. Udah lama? Enggak kok, baru. Apa kamu? Mana? Ayo! Ini, Pok. Dalam banget narik napasnya, Kang. Iya, Kang. Saya lagi galau. Galau soal Neng Ineke? Iya. Kok Kang Tisna tahu? Kalau bukan soal Neng Ineke, soal apa lagi, Kang? Neng Ineke nggak jadi ke puncaknya. Temennya ngebatalin. Terus? Saya bingung. Mau ngajak main, tapi kemana? Bingung apa nggak berani? Setengah bingung, setengah nggak berani, Kang. Beraniin aja tuh, Kang. Ajak Neng Ineke nonton atau ajak makan. Ntar lo mau ngapain ke rumah Ineke? Mau ngajak jalan dong. Ineke nggak jadi ke puncak sama temen-temennya. Emang berani lo ngajak dia jalan? Ya berani dong. Beneran? Ya kayaknya sih berani. Tapi gue bingung, Jack. Mau diajak jalan kemana ya? Ya elah, lo ajak nonton kek. Kalau nggak lo ajak makan. Kalau mau ngajak nonton, nonton apa, Kang? Saya nggak tahu, Kang. Kang Amin lihat aja sendiri atuh di bioskop. Kalau saya ajak makan, makan apa? Saya nggak tahu, Kang. Terserah Kang Amin aja tuh. Kalau Neng Ineke nggak suka makanannya gimana? Nggak tahu. Terus saya gimana? Saya nggak tahu, Kang. Kang Amin mau gimana? Kang Amin mau ngajak kemana? Kang Amin cari ide sendiri aja atuh. Katanya Ineke mau diajak nonton. Ya mana gue tahu. Kalau nggak mau gimana ya, Jak? Ya lu ajak makan, lu ajak ke mall kek. Kemarin-kemarin Ineke gue kasih coklat. Dia nggak mau. Katanya takut gendut. Lu nanya, gue jawab. Kalau lu kagak mau denger, serah lu, cari ide sendirilah. Be, Surti pamit ya, mau ke rumah emak, mau bantuin bikin kue. Sekarang lu sering banget ke rumah si Mae. Lagi banyak pesenan. Mboten, Be, kan sekarang emak rutin bikin kue, terus dititipin di warung-warung. Terus tamunya masih suka main? Tamu yang mana, Be? Yang itu, yang sering nongol ke rumah Mae. Masa lu kagak lihat? Oh, Om Herman yang ganteng itu. Masih, Be? Yang ganteng, ganteng dari Hong Kong. Bisa-bisanya dia pakai duit ngedeketin si Mae. Sur, lu cari info dah. Kira-kira apa lagi yang dibutuhin si Mae? Ntar kalau lu udah tahu, kasih tahu gua. Ngerti kagak lu? Nggih, Be. Pamit, Be. Ya. Akal-akalan tuh orang gua. Gimana Kang Amin? Udah dapat ide belum? Ngajak Neng Ineke kemana? Belum. Pakai ide saya aja atuh. Ajak nonton atau ajak makan. Betul. Bisa meren. Kalau kagak bisa mikir, kagak usah dipaksain mikir. Ntar otak lo koslet. Udah, kalau gua bilang pakai ide gua aja. Lo ajak nonton, kalau nggak lo ajak makan. Ribet banget. Buat gua, kan gua udah ngasih ide. Ambil, Jak. Gue nggak usah dipikirin. Ayo, Pak. Bur! Cang hijau! Bur! Cang hijau! Bur! Cang hijau! Bur! Cang hijau! John, sini John. John. Lu tahu nggak John, tempat nongkrong yang enak buat anak muda? Bentar, coy. Aku cari dulu di Google. Tempat nongkrong anak muda. Anak muda. Lagi pada ngapain, John? Pur? Lagi nyari ide. Ide buat apa? Gue kan mau ngajak jalan Ineke, Tis. Tapi gue bingung, mau gue ajak jalan kemana? Lu ada ide nggak? Ngapain lu senyum-senyum? Lu mau bocorin rencana gue ke Amin ya? Enggak tuh, Pur. Siapa yang mau ngebocorin? Bur! Cang hijau! Bur! Bang, bubur kacang hijau separuh boleh kan? Boleh dah, penglaris. Ya udah, separuh 2 bungkus ya, Bang. Separuh 2 bungkus? Berarti 1 dong. Iya, tapi kan lebih banyak isinya. Bujuk nih bocah, pinter-pinter banget ya. Tunggu ya.